Merhaba, bugün size motifli bir büstiyeri anlatacağım. Ankara'da 2 gündür hava kapalı olduğu için, yağmurlu olduğu için renkleri tam anlaşılmıyor ama yine Instagram hesabımda güneşli bir günde tüm detaylı fotoğraflarını paylaşacağım. Örgüde 8 tane motif kullandık. Motiflerde Alize Cotton Gold ipler kullandım. İstediğiniz ipleri kullanabilirsiniz, istediğiniz yazlık ipleri kullanabilirsiniz. İplerinizi değerlendirebilirsiniz. Toplam 129 gram ip kullandım. Her bir renkten bir yumak alsanız yeterli geliyor. Baştan sona 3 milim tığ kullandım. İplerin renk kodu da videonun içerisinde mevcut. Baştan kısa bir özet geçmek istiyorum videonun içerisinde neler olacak. Gardırobumuzdan bir tane kendimize göre kıyafet seçeceğiz. Onu size anlattım. Bir tane motifimizin ölçüsünü bulacağız. 8 tane motif yapacağız. Sonrasında motif yerleşimini göstereceğim. Motiflerini birleştireceğiz. Askımızı yapacağız. İplerimizi de hazırlayacağız ve örgümüzü bitireceğiz. Benim anlattığım şekilde herkes kendisine göre, çocuğuna göre, torununa göre, istediğinize göre örgünüzü yapabileceksiniz. Bu örgüyü de yine yeni başlayanlar rahatça anlayabilsin ve çevirilerde düzgün çevrilebilmesi için yavaş yavaş ve tek tek anlatacağım. Anlatım size yavaş gelirse oynatma hızından hızlandırarak izleyebilirsiniz. Aklınıza takılan her soruyu YouTube'da yorum kısmına yazabilirsiniz. Örgülerinizi fotoğraflı olarak bana atabilirsiniz. Kendinizin olur, çocuğunuzun olur. Örgülerinizi fotoğraflı olarak atın. Baştan sona yardımcı olmaya çalışırım. Aklınıza takılan her soruyu sorabilirsiniz. Şimdi artık örgümüze geçebiliriz. Motif anlatımına geçmeden önce motifleri bedenimize göre nasıl ayarlayabiliriz onu anlatmak istiyorum. Biliyorsunuz hırkalar anlattığımda da süit hırka olabilir, altıgen hırka olabilir. Evimizdeki bir tane hırkaya göre çalışmamızı istemiştim. Çocuklara göre bir tane hırka yapmıştık, onda hiç beden söylememiştim. Birebir çocuğumuzun hırkasına göre çalışmıştık. Size yine yetişkin beden ölçü tablosu vereceğim. Oraya göre yapmak isterseniz. Mesela oradan M beden 50-56 santim arası. Siz orada standart bir şekilde yapmak istersiniz ama hangisi kendi bedeniniz bilemezsiniz. Kendinize yapacaksanız böyle önünüze bir tane kıyafetinizi alıyorsunuz. Yazlık üstünüzü alıyorsunuz ve onun beden genişliğini ölçüyorsunuz. Bu şekilde beden genişliğini ölçüyorsunuz. Ona göre motiflerinizin ölçüsünü buluyorsunuz. En garanti yöntem budur. Ama yine satış yapmak isteyenler için yetişkin beden ölçü tablosunu koyacağım. Satış yapacak olanlar da uygulamaya koyduğu zaman ürünlerine beden genişliğini yazacaklar. Detaylı şekilde yazın. Kişi onları bilerek alsın. Ama siz bu işi yapıyorsunuz yine. Dışarıdan size bir sipariş geldi. Lütfen yine kişinin kendi evinde kullandığı bir tane kıyafetinin ölçüsünü isteyin. Çoğumuz zaten ya kendimize yapıyoruz, ya torunumuza yapıyoruz, ya kızımıza yapıyoruz. Yine o şekilde ilerleyeceğim. Geçen hafta anlattığım büstiyeri kendi kızına ölçerek yapan arkadaşlar oldu. Yine ölçerek ilerlemenizi söylemiştim. Bunda da ölçerek ilerleyeceğiz. Hırkalarda üzerinize yapışmayan bir hırkası için diyorum. Bunda da çok bol olmayan, böyle üzerinize güzel olan, kendinizi iyi hissettiğiniz bir tane kıyafetinizi seçmeniz gerekiyor. Çünkü hırkanın içine kazak giydiğimiz için hırkayı bol yapmamız gerekiyor. Ama bunların içine bizim yapacağımız örgünün içine bir şey giymeyeceğimiz için, daha başka bir kıyafet giymeyeceğimiz için birebir kendi bedenimize göre yapacağız. Üzerinize ne dar gelen ne de bol gelen severek giydiğiniz bir kıyafetinizi bu şekilde yerleştirdiniz ve genişliğini ölçtünüz. Ona göre artık motiflerimizi nasıl ayarlayacağız? Mozaik hırkada, bohem hırkada yaptığımız gibi motifleri, köşeleri birbirine denk gelecek şekilde koyuyoruz. Yani bu şekilde beden genişliğimiz 2 tane motifin köşelerinden yan yana koyulmuş hali gibi olacak. Benim daha deminki kıyafetimin üzerine motiflerimi yerleştirdiğimde birebir denk geliyor. Size de denk gelecek. O şekilde motifinizi tamamlayacaksınız. Ben burada 8 sırada köşeden köşeye 22 santime ulaştım. Bir tane motifim köşeden köşeye 22 santim. Siz motiflerinizi daha büyük nasıl yapabilirsiniz? Ya da çocuklarınıza göre yapıyorsanız daha küçük nasıl yapabilirsiniz? Onları da motifi yaparken anlatacağım. Motifin sonunda anlatacağım. Şu an buradan başlamamın amacı kendi kıyafetimize göre ilerleyeceğiz. Standart beden tablosuna uymayacaksak. Onun için de gidiyoruz şu an gardırobumuzdan bir tane kıyafet seçiyoruz. Üzerimize ne dar gelecek ne bol gelecek severek giydiğimiz bir tane üstümüzü alıyoruz. Yazlık üstümüzü alıyoruz. Ve masaya ya da yere yerleştiriyoruz. Öncelikle genişliğini ölçüyoruz. 2 tane motifimizin köşeden köşeye ölçüsü de bizim kıyafetimizin genişliği kadar olacak. Siz sonra benim anlattığım gibi sıra sayısını çoğaltırsınız, azaltırsınız. Ne yapacaksınız? Tişörtünüzü önünüze koyacaksınız. Kıyafetinizi 2 tane motifi bu şekilde köşeden köşeye kıyafetinizin üzerine koyacaksınız. Tam birebir denk geldiyse örmeyi bırakacaksınız. Artık sıra sayısını daha fazla çoğaltmayacaksınız. Çocuğunuzda da kız çocuklarınızda da aynı şekilde ilerleyeceksiniz. Özellikle çocuklarda standart bir ölçü veremiyorum. Çünkü her 6 yaş çocuğu aynı değil, her 10 yaş çocuğu aynı değil, boyu kilosu aynı olmuyor.
O yüzden birebir çocuğumuzun ölçülerine göre ilerleyelim. Şimdi artık motif anlatımına geçmek istiyorum. Aklınızda herhangi bir soru işareti kalmayacak diğer örgülerde olduğu gibi. Motif bitiminde de yine sıra sayısını nasıl çoğaltabilirsiniz, nasıl azaltabilirsiniz onları size detaylı şekilde anlatacağım. Şimdi artık motif yapımına geçelim. Artık motif anlatımına geçiyorum. Öncelikle ipleri tanıtarak başlayacağım. Baştan sona Alize Cotton Gold ipler kullandım. Siz istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Yaza uygun istediğiniz ipleri kullanabilirsiniz. Alize Cotton Gold 62 numara, 40 numara, 279 numara ve 58 numara. İpler 100 gram 330 metre. Örgüde 3 milim tığ kullanacağım. İpleri gizlemek için daha küçük bir tığ numarası alıyorum. Makasa ihtiyacımız var ve metreye ihtiyacımız var. İlk 5 sırası ada masalı motifinden oluşuyor. Biliyorsunuz önlük süveter yapmıştık. Birinci sırada sihirli halka yapacağız ve sihirli halkanın içine 8 tane grup yapacağız. Açık krem renkle başlıyorum. Benim gibi parmağı dolamadan örmek istiyorsanız ipi yüzük parmağın üzerinden, orta parmağın altından ve işaret parmağın üzerinden alıyorsunuz ve iki parmağınızla tutuyorsunuz. Sonra siz örmeye devam ettikçe ipiniz arkadan gelmeye devam ediyor. Nasıl rahat ediyorsanız o şekilde devam edebilirsiniz. Öncelikle sihirli halka yaparak başlıyoruz. Sihirli halka için ipi döndürdüm ve halka yaptım. Ben bu şekilde yapıyorum. Siz kolayınıza gelen şekilde devam edebilirsiniz. Yeni başlayanlar için tekrar gösteriyorum. İpi döndürdüm ve halka yaptım. Sihirli halkayı yaptım. 3 milim tığ kullanıyorum. Halkaya girdim. 3 tane zincir çekeceğiz. Öncelikle ipimi aldım. Zincir çekmek için ipi alıp ilmekten geçiriyorum. İpi alıp ilmekten geçiriyorum. İpi alıp ilmekten geçiriyorum. 3 tane zincirimizi çektik. Tığın başına doladık. İkili trabzan yapacağız. Halkaya girdim. İpimi aldım. Tığın üzerine 3 ilmek var. 2 ilmeği birlikte alarak ikili trabzan yapıyorum. 8 tane grubumuz olacaktı biliyorsunuz. Sadece başlangıcımız bu şekilde olacak. Zincirle başladığımız için. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. İkili trabzan yapar gibi. Halkaya girdim. Ve yine tığın üzerinde 3 ilmek var. Bu sefer ikisini alıyorum. İkisini tığın üzerine bırakıyorum. Tekrar tığın başına doladım. Halkaya girdim. İpi aldım. Bu sefer tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte alıyorum. Üçünü birlikte alıyorum. Bundan sonraki gruplarımız bu şekilde devam edecek. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. İpi aldım. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini alıyorum. İkisini tığın üzerinde bırakıyorum. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. Bu sefer ikisini birlikte, üçünü birlikte alıyorum. Yani halkanın içine 2 kere giriyoruz. Arada 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Halkaya 2 kere gireceğiz. İlk girişimizde tığın üzerindeki 2 ilmeği alacağız. İkisini tığın üzerinde bırakacağız. İkinci girişimizde tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte alarak grubumuzu yapmış olacağız. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın başına doladım. İpi aldım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Üçünü birlikte aldım. Yeni başlayanlar için böyle yavaş anlatıyorum. Arada 2 zincir çektim. Tığın başına doladım. Birinci girişimde sadece 2 ilmeği alıyorum. İkisini tığda bırakıyorum. İkinci girişimde 2 ilmeği birlikte, 3 ilmeği birlikte alıyorum. Kaç tane grup oldu? 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane grubumuz oldu. 2 kere daha aynı işlemi yapıyoruz. Ve 8'e tamamlıyoruz. 8.'yi de son kez göstermek istiyorum. Tığın başına doladım. Halkaya girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini tığda bıraktım. İkinci kere girdiğimde 2 ilmeği birlikte alıyorum. 3 ilmeği birlikte alıyorum. 8 tane grubu tamamladık. Artık halkadan kalan ipi çekebilirim. Ortası kapanana kadar çekiyorum. Arada 2 zincir çektim. Artık birinci sıradaki işlemimiz bitiyor. En başta 3 zincir çekmiştik. Ona dokunmuyorum. İlk yaptığımız ikili trabzanın tepesi V harfi şeklinde görünüyor. Görüyorsunuz. V harfine girdim. İpi aldım ve ilmekten kaydırdım. Bu şekilde bitişimi yapıyorum. Sıra sonunda halkadan ipimi geçirdim.
Yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Birinci sırayı detaylı anlatmamın sebebi ikinci sırada da aynı işlemi yapacak olmamız. Birinci sırada arada 2 zincir çekmiştik. Bu 2 zincirlik boşluklara yine buradaki grupları yapacağız. Sadece aradaki fark 2 tane grup yapacağız. Yine arada 2 zincir çekeceğiz. Bir boşluktan diğerine geçerken de yine arada 2 zincir çekeceğiz. Birinci sıradaki işlemi tekrar edeceğiz. İkinci sıraya Alize Cotton Gold'un 40 numarasıyla devam ediyorum. Instagram'da paylaştığımda birebir renkleriyle yapmak isteyen arkadaşlar olmuştu. Bir üst sıraya çıkmak için ilmek yapmam gerekiyor. İlmek yapmak için de yine sihirli halka yapar gibi ipi aldım ve döndürdüm. Büyük bir halkaya ihtiyacım yok. Küçük bir halka yaptım. Tığla giriyorum. İpi aldım ve ipimi sıkıladım. Aslında bir zincirle bir tane ilmek yapmış olduk. Tığın başına doluyorum. İstediğiniz herhangi bir boşluktan girebilirsiniz. Ben genelde ipimi nerede kestiysem, kopardıysam onun karşısında başlıyorum. Buradaki 2 zincirlik boşluğa girdim, ipimi aldım. Yine tığın üzerinde 3 ilmek var. Ne yapıyoruz? İkisini alıyoruz, ikisini tığda bırakıyoruz. Tığın başına doladım. Yine 2 zincirlik boşluğa girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte aldım, üçünü birlikte aldım. Aşağıdaki tek fark, başlarken 3 zincirle başladığımız için orada farklı başlamıştık. Burada hepsini aynı şekilde devam edeceğiz. Arada 2 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Yine 2 zincirlik boşluğa girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini aldım. Yine 2 zincirlik boşluğa girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte aldım. Birinci sırada yaptığım işlemi tekrarlıyorum. Arada 2 zincir çekiyorum ve bir diğer boşluğa geçiyorum. Yine 2 zincirlik boşluğa aynı işlemi yapacağım. Burayı da göstereceğim zaten, sonrasında hızlı şekilde ilerleyeceğiz. 2 zincirlik boşluğa girdim. 2 ilmeği aldım, ikisini tığda bıraktım. Yine boşluğa girdim. 2 ilmeği birlikte aldım, 3 ilmeği birlikte aldım. Arada 2 zincir çekiyoruz. Tığın başına doladım, aynı yere geldim. 2 ilmeği birlikte çektim, ikisi tığda. 4 tane ilmek görünüyor. İkisini birlikte aldım, üçünü birlikte aldım. İkinci sırada yapacağımız işlem 2 zincirlik boşluklara 2 tane grup yapıyoruz. Arada da 2 zincir çekiyoruz. Bir boşluktan diğerine geçerken de arada 2 zincir çekiyoruz. Bir üst sırada buradaki bütün boşlukları kullanacağız. O yüzden bir boşluktan diğerine geçerken arada zincir çekmeyi unutmuyoruz. Arada 2 zincir çekiyorum diğer boşluğa geçerken ve 2 tane grup yapıyorum. Birinci grubu yaptım. Arada 2 zincir çektim ve ikinci grubu yapıyorum. Gördüğünüz gibi 3 tane grubu yaptık. 8 tane boşluğumuz var. Kalan 5 tanesini de yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. İkinci sıramızı bitirelim. Birinci sıranın tekrarı çünkü. Bir boşluktan diğerine geçerken arada 2 zincir çekmeyi unutmuyoruz ve sıra sonuna kadar geliyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda beraber yapalım. Arada 2 zincir çektim ve 2 zincirlik boşluğa giriyorum. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte, üçünü birlikte aldım ve birinci grubu yapmış oldum. Arada 2 zincir çekiyorum ve aynı yere ikinci grubumu da yapıyorum. Arada 2 zincir çektim. Bitişi yapmadan önce yeni başlayanlar ne yapıyorlar? Tek tek sayıyorlar. Tüm grupları eşit şekilde yaptılar mı? Doğru şekilde ilerlediler mi? Ve arada bir boşluktan diğerine geçerken 2 zincir çektiler mi? Sıra sonuna kadar gelin. Doğru geldiyseniz artık 2 zincir çekiyorsunuz ve ilk grubun tepesine kaydırıyorsunuz. Burada yine V harf şeklinde görünüyor. Grubun tepesine geldim. İpi aldım ve kaydırdım. Yine bu şekilde halka yapıyorum. Motifi içinden geçirdim. Ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Artık 3. sıraya geçeceğiz. 3. sıraya geçmeden iplerimi temizlemek istiyorum. Burada halkanın ortasından kalan ip var. Yine halkanın ortası kapanana kadar çektim. Burada bir zincirle sabitliyorum. İpi aldım ve bir zincirle buraya sabitledim. Sonrasında kullandıkça sökülmemesi için. Sonrasında halkanın etrafından geçirerek ipimi gizliyorum.
Yeteri kadar gizledikten sonra kalan ipi kesiyorum. Bu da sıra sonunda bitiş yaptıktan sonra kestiğimiz ipimiz. Onu da bu şekilde yine halkanın etrafından geçirerek gizliyorum. Zaten ipi gevşetip içinden geçirmiştik, sıkılamıştık. Halkanın da etrafından geçiriyorum ve ipimi gizliyorum. Üçüncü sırada boşluklara çalışacağız ve ipin görünmesini istemiyorum. O yüzden burada örgünün arka tarafında ipimi bu şekilde yürütüyorum. Ben üzerinden ördükçe ipim de oraya sabitlenecek. Trabzan tepeleri V harfi şeklinde görünüyor. V harfinin arka kanatlarından geçiriyorum. İpimi kesmiyorum. İpim şimdilik dursun. Artık 3. sıradayız. 3. sırada 2 zincirlik boşluklara çalışacağız. Burada 2 kere girmiştik boşluğa. Burada 3 kere girip toplayacağız. Tek fark eden o. Yine bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Tığın başına doladım. İstediğiniz herhangi bir yerden başlayabilirsiniz boşluktan. 2 zincirlik boşluğa girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın başına doladım. 2 zincirlik boşluğa girdim. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini aldım. Üçünü tığın üzerinde bıraktım. Tığın başına doladım. Boşluğa girdim. Tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini aldım. Kalan 4'ünü birlikte çekiyorum. Bu sefer 3 kere girdiğimiz için en son ikisini birlikte 4'ünü birlikte alıyoruz. Arada 3 zincir çekiyorum. 1, 2, 3 zincir çektim. Tığın başına doladım. Bir sonraki boşluğa geliyorum. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini birlikte aldım. İkisini tığın üzerinde bıraktım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini aldım. Üçünü tığın üzerinde bıraktım. Tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini birlikte aldım. 4'ünü birlikte aldım. Buradaki işlemimiz bu olacak ve arada 3 tane zincir çekeceğiz. 1, 2, 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Bir sonraki boşluğa girdim. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. İkisini aldım. Üçünü tığda bıraktım. Ve son kez ikisini birlikte aldım. 4'ünü birlikte aldım. Bir tane daha boşluk göstermek istiyorum. Arada 3 zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Boşluğa girdim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. İkisini aldım. İkisini tığda bıraktım. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini aldım. Üçünü tığda bıraktım. Tığın üzerinde 5 ilmek var. İkisini birlikte aldım. 4'ünü birlikte aldım. Yani boşluğa 3 kere giriyoruz. İlkinde ilk 2 ilmeği alıyoruz. İkincisinde ilk 2 ilmeği alıyoruz. Üçüncüsünde ikisini birlikte 4'ünü birlikte alıyoruz. Bu şekilde toplam 16 tane boşluğumuz var. 4'ünü yaptık. 12'sini de yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Toplam 16 tane 2 zincirlik boşluğumuz var. Eğer sizde eksik ya da fazlaysa ikinci sırada yanlışlık yapmışsınız demektir. Sayarak ilerlemekte fayda var. Bir boşluktan diğerine geçerken de arada 3 zincir çekmeyi unutmuyoruz. Şimdi sıra sonuna kadar gelelim. Sıra sonuna kadar geldim. Son bir boşluğum kaldı. Arada 3 zincir çektim. Tığın başına doladım. Boşluğa 3 kere gireceğim. Birinci girdiğimde ilk 2 ilmeği alıyorum. İkinci girdiğimde ilk 2 ilmeği alıyorum. Üçüncü girdiğimde 2 ilmeği birlikte 4 ilmeği birlikte alıyorum. Sıra sonunda yine 3 zincir çekiyorum ve ilk grubun tepesine kaydırıyorum. V harfi şeklinde görünüyor. Sonrasında zaten 1, 2, 3 tane zincirimiz geliyor. İlk V harfinin tepesine girdim ve ipimi kaydırdım. Bu şekilde yine halka yapıp motifi içinden geçiriyorum. Buradaki ipimi de kesebilirim. Üzerinden 3-4 tane grup ördüm ve oraya ipimi sabitlemiş oldum.
Motifleri de her seferinde, her sırada bu şekilde el ütüsüyle düzeltiyoruz. Dördüncü sırada motifimiz artık kare bir hale gelmiş oluyor. Üçlü trabzanlar, ikili trabzanlar ve tekli trabzanlar kullanacağız. Bu şekilde kare hale getirebilmek için. Ama burada lacivert kullandığım için tam görünmeyecektir. Açık bir renkle göstereceğim, sonra bir sonraki sırayı aynı normal motifimize devam edeceğiz. Yine bir zincirle bir ilmek yaparak başlıyorum. Üçlü trabzan yapacağız. Tığın başına doladım. Buradaki ilmeği de örerken gizleyeceğiz. Ben normalde yaptığım bir işlemi söylemek istiyorum. Ben burada ipimi buradaki boşlukta gizlemek istiyorum. O yüzden normalde ne yapıyorum? İpten önce 1, 2, 3, 4 tane boşluk sayıyorum. Dördüncü boşluktan başlıyorum. Ben bu zaman içinde ördükçe daha pratik yöntemler buluyorsunuz kendinize. O yüzden 1, 2, 3, 4 tane boşluk atladım ve buradaki dördüncü boşluktan başlıyorum. Bu şekilde girdim. İpi de arada gizleyeceğim. Tığın üzerinde 3 ilmek var. Bu sefer üçlü trabzan yapacağız. Üçlü trabzan demek 3 kere de çıkılan bir trabzan demek. Bu sefer ilkini tek, ikisini birlikte alıyorum. Tığın başına doladım. Yine aynı yere girdim. İpimi de arada gizliyorum. İlkini tek, ikisini birlikte alıyorum. Tığın başına doladım. Aynı yere girdim. İlkini tek, ikisini birlikte yapıyorum. Başlarken 3 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Biz Türkiye'de üçlü trabzanları böyle yapıyoruz. Yurt dışında izleyen arkadaşlar var. Onlar nasıl yapıyorlar? Yeni başlayanlar nasıl yapacaklar? Arada 2 zincir çektim yine. Aynı yere 3 tane üçlü trabzan yapacağız. Yurt dışında yapanlar için tığın başına 2 kere doluyorsunuz. Buradaki 3 zincirlik boşluğa girdiniz. Tığın üzerinde 4 ilmek var. İkisini birlikte alıyorsunuz. Yine 3 kere de çıkıyorsunuz. Siz ilmekleri 2 olarak alıyorsunuz. Yine aynı buradaki gibi devam edeceğim. Herkes kendisine uygun olan şekilde örebilir. Arada 2 zincir çektim. Aynı yere 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. İlkini tek, ikisini birlikte. İlkini tek, ikisini birlikte. İlkini tek, ikisini birlikte. Bu 2 zincirlik boşluklar bizim köşe boşluklarımız. Artık kare hale getiriyoruz. Üçlü trabzanlarımızı yaptık. Bir sonraki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağız. Arada zincir çekmiyoruz. Tığın başına doladık. Buradaki boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzan ne demekti? 2 ilmeği birlikte alıyoruz. 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Ve yine 2 ilmeği birlikte alıyoruz. Burada farklı batımlar yapmamızın sebebi yuvarlak bir motif olduğu için kare hale getirebilmek, düzgün bir şekilde kare hale getirebilmek. Trabzanların boylarını farklı şekilde yaparak kare hale getireceğiz. 3 tane ikili trabzan yaptık. Bir sonraki boşluğa 3 tane tekli trabzan yapacağız. Tekli trabzan diyebiliriz, çakma sık iğne diyebiliriz ya da yarım trabzan diyebiliriz. Hepsi aynı. Tığın başına yine bir kere doladım. Boşluğa girdim. Tekli trabzan demek tek seferde çıkacağımız bir trabzan demek. 3 ilmeği tekte çekiyorum. Tığın üzerinde 3 ilmek var. 3'ünü tekte çekiyorum. Yine tığın üzerinde 3 ilmek var. 3'ünü tekte çekiyorum. Zaten diğer kenarları aynı şekilde yapacağımız için bir tane kenarı bu şekilde detaylı anlatacağım yeni başlayanlar için. Sonra kolay şekilde ilerleyeceğiz. Tığın başına doladım. Tekli trabzandan sonra yine 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bir diğer boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. İkili trabzandan sonra ne var? Üçlü trabzan var. Tığın başına doladım. Bir sonraki boşluğa 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Burası bizim köşemiz olduğu için arada 2 zincir çekiyorum ve aynı yere 3 tane daha üçlü trabzan yapıyorum. Bir tane kenarı bu şekilde bitirmiş olduk. Burada yapmamın sebebi de örerken buradaki ip sabitlenmiş oldu. Sonra size gizlemeyi gösterirken bir de ters taraftan ipimi gizleyeceğim ve orada sağlam şekilde gizlenmiş olacak. Örgüyü bilenler bu şekilde üç kenarı da örüp bu sırayı da bitirebilirler. Yeni başlayanlar nasıl yapacaklar?
Tüm kenarlarımız zaten eşit olacak. Buraya bakarak diğer kenarları da örecekler. Şimdi biz üçlü trabzanları yaptık. Üçlü trabzandan sonra ne var? 3 tane ikili trabzan var. Yani bir diğer boşluğa 3 tane ikili trabzan yapacağım. Üç tane ikili trabzandan sonra 3 tane tekli trabzan var. Tüm ilmekleri 3 ilmeği de tek seferde çekiyorum. 3 tane tekli trabzan yaptım. Sonra yine 3 tane ikili trabzan var. Ve 3 tane ikili trabzandan sonra köşe noktası geliyor. 3 tane üçlü trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane üçlü trabzan yapıyorum. Kare motiflerde bir kenara bakıp diğerlerini örebilirsiniz. Gördüğünüz gibi bir tane kenara bakarak ikincisini de ördük. Şimdi üçüncü ve dördüncü kenarı da örelim ve sıra sonuna kadar gelelim. Diğer iki kenarı da aynı şekilde yaptım ve sıra sonuna kadar geldim. Sıra sonunda en son 3 tane ikili trabzan yapıyoruz ve ilk yaptığımız üçlü trabzanın tepesine kaydırıyoruz. V harf şeklinde görünüyor. İpi aldım ve kaydırdım. Tekrar bu şekilde içinden geçiriyorum. Sıkılayıp ipimi kesiyorum. Ben burada sıkılayıp ipimi kesmeyeceğim çünkü farklı bir renkte yaptım biliyorsunuz. Kendim yine lacivertle öreceğim ve sonra 5. sıraya devam edeceğiz. 4. sıramız bitti. Artık 5. sıraya geçiyoruz. 5. sıradaki işlemimiz kolay. Sadece ikili trabzanlar kullanacağız. Yine köşede 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Aşağıda oluşan boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sadece köşelerde 2 zincir çekiyoruz. Kendi orijinal motifime geçtim. Yine Alize Cotton Gold'un 62 numarası ile devam ediyorum. Bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. İlmeğimizi köşede örerken gizleyeceğiz. İkili trabzan yapacağım için tığın başına bir kere doladım. İstediğiniz herhangi bir köşe boşluğuna girebilirsiniz. Tığın üzerine 3 ilmek var. İkisini birlikte alarak ikili trabzan yapıyorum. Köşede 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapacağız. İlmekten kalan ipi de şu şekilde gizlemek istiyorum. 3 tane ikili trabzandan sonra arada 2 zincir çektim ve aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Köşeyi tamamladıktan sonra bir alt sırada oluşan boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üç tane ikili trabzan yaptım. Bir sonraki boşluğa giriyorum. 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Tığın başına doladım ve oluşan boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeyi yaptık. Arada oluşan boşluklara yani 1, 2, 3, 4 tane boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptık. Tekrar 2 zincirlik köşe boşluğuna geldik. 2 zincirlik köşe boşluğuna ne yapıyoruz? 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Bu şekilde. Örgüyü bilenler yine üç kenarı da aynı şekilde örüyorlar ve sıra sonunu yapıyorlar. Yeni başlayanlar ne yapacak? Buraya bakarak bu tarafı aynı şekilde yapacaklar. 4 tane boşluğumuz var. 4 tane boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Her bir boşluğa 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Üçüncü boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Ve
Ve dördüncü boşluğa da 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Sonra köşe boşluğum geliyor. Buradaki ipi şu şekilde boşluğa kadar aldım. Yine ipin üzerinde köşemi örüyorum. 3 tane ikili trabzan, arada 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Hem buradaki ipim arada bu şekilde sağlamlaşmış oldu, sonra geriye çektiğimde de iyice sağlamlaşmış olacak. Bu şekilde diğer iki kenarı da yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Köşedeki 2 zincirlik boşluğa da 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyoruz. Sıra sonuna kadar geldim. En son boşluğa da 3 tane ikili trabzan yaptım. Burada yaptığım ilk ikili trabzanın tepesine giriyorum. İpimi aldım ve kaydırdım. Yine ipi halka yaptım. Motifi geçirdim. Yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. Her seferinde ne yapıyoruz? Trabzan tepelerini açarak motifimizi düzeltiyoruz. Bundan sonra artık büyütme işlemi yaptım. O yüzden 6. sırada da yine 5. sıranın tekrarını yaptım. Yine köşelerde 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan ve aşağıda oluşan boşluklara bu sefer 5 tane boşluğumuz var. Onlara da 3 tane ikili trabzan yaptım. Biliyorsunuz motifin sonunda nasıl büyüteceğinizi anlatacağım. Büyütme işlemini bu sıralarda yapacağız. İstediğiniz kadar üzerine ikili trabzanlar öreceksiniz. 6. sırada 40 numarayı kullanıyorum. Bu şekilde bir zincirle bir ilmek oluşturdum. Tığın başına doladım. Sadece bir tane kenarı göstereceğim. Çünkü 5. sıradaki işlemimiz de aynıydı. Köşeye giriyorum. Köşedeki işlemimiz 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapacağız. Örerken de ilmeğimi gizliyorum. Arada 2 zincir ve aynı yere 3 tane daha ikili trabzan yapıyorum. Sonra 5 tane boşluğumuz oluştu. 5 boşluğa da sırasıyla 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Köşeyi yaptık. Köşeden sonra 1, 2, 3, 4, 5 tane boşluğa 3 tane ikili trabzan yaptım. Tekrar köşeye 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 3 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde birinci kenarı yaptık. Diğer 3 kenarı da aynı şekilde yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Bu tekrar bölümlerinde sizi sıkmak istemiyorum. Sonraki sırada artık işlemimiz değişecek. Sıra sonuna kadar geldim. 5 tane boşluğuma da 3 tane ikili trabzan yaptım. Ve sıra sonunda ilk ikili trabzanın tepesine kaydırıyorum. İpimi halka yaptım. Motifi içinden geçirdim. Ve yeteri kadar ip bırakıp kesiyorum. 6. sırayı da bu şekilde bitirdik. 7. sırada boşluk örme işlemi yapacağız. Yine bir zincirle bir ilmek oluşturuyorum. Bu sefer ipimi biraz uzun tutacağım. Sonrasında gizleyebilmek için. Tığın başına doladım. 2 zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırada da ikili trabzanlar kullanacağız. Bir tane ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çekiyorum. Buradaki köşedeki üçlü grubumun birincisine, ilk trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Burada başlarken yarım şekilde başladık. Sonra burayı sıra sonunda tamamlayacağız. Ne yaptık? Köşeye bir tane ikili trabzan yaptık. Araya bir zincir çektik ve buradaki ilk trabzanın tepesine bir tane ikili trabzan yaptık.
Burayı karıştırmazsanız sonrası da sayılarınız eşit şekilde ilerleyecektir. Arada bir zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Aşağıdan bir tane trabzan atladım. İkincisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Arada bir zincir çektim. Tığın başına doladım. Aşağıdan bir trabzan atlayıp ikincisine bir tane ikili trabzan yapıyorum. Yani bir zincirlik kutucuklar oluşturuyoruz. Arada bir zincir çektim. Aşağıdan bir trabzan atlayıp ikincisine bir tane ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çek. Tığın başına dola. Aşağıdan bir trabzan atla. İkincisine bir tane ikili trabzan yap. Bu şekilde arada bir zincir çekerek aşağıdan bir trabzan atlayıp ikincisine bir tane ikili trabzan yaparak köşeye kadar gelelim. Sıra sonunda arada bir zincir çekiyorum. Tığın başına doladım. Bir trabzan atladım ikincisine. Yani buradaki son trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Size denk gelmiyorsa ya aşağıdaki trabzanlarda bir sıkıntı vardır sayısında ya da burada başlarken yanlış başlamış olabilirsiniz. Arada trabzan da atlamış olabilirsiniz. Sıra sonunda son trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan denk gelmeli. Öncelikle şöyle trabzan tepelerini açarak düzeltiyorum. Şimdi burada köşemizi tam şekilde yapacağız. Arada bir zincir çektik. Köşeye giriyorum. 2 zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan yaptım. Arada 2 zincir çekiyorum. Yine 2 zincirlik boşluğa giriyorum. Bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde 2 zincirlik köşe boşluğunda oluşturmuş oldum. Köşede ne yapıyoruz? 2 kere batıyoruz. Birinde arada bir zincir çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Birinde de arada 2 zincir çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Sonra arada yine bir zincir çekiyorum. Burada yaptığımız işlemi aynı şekilde tekrarlıyorum. Birinci trabzanın üzerinden örmeye başlıyorum. Arada bir zincir çektim. Birinci trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan yaptım. Arada bir zincir çek, tığın başına dola, bir trabzan atla, ikincisine bir tane ikili trabzan yap. Arada bir zincir çek, aşağıdan bir trabzan atla, ikincisine bir tane ikili trabzan yap. Bu şekilde yine sıra sonuna kadar gelelim. Bir tane daha köşeyi göstermek istiyorum. Kutucuklarımızı yapalım. Arada bir zincir çek, aşağıdan bir trabzan atla, ikincisine bir tane ikili trabzan yap. Yine arada bir zincir çektim. Son trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan denk gelmeli. Buradaki ipi de yine köşeye kadar arkada yürüttüm. Son trabzanın üzerine de bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde düzelttim. Köşeyi yapacağız. Köşeye 2 tane ikili trabzan yapacağız. Birincisini yapıyoruz. Birincisinde arada bir zincir çekiyoruz. Bir tane ikili trabzan yapıyoruz. İkincisinde araya 2 zincir çekiyoruz. Bir tane daha ikili trabzan yapıyoruz. Bu 2 zincirlik boşluk bizim köşe boşluğumuz. Bu şekilde 2 zincir, 2 zincir, 2 zincir, 2 zincir olarak devam ediyor. Yine arada bir zincir çektim ve ilk trabzanın üzerinden örmeye başlıyorum. Burada yarım şekilde başlamıştık. Buradaki köşelerimiz tam aynı şekilde sıra sonuna kadar ilerliyoruz ve sıra sonunda buradaki köşeyi de tamamlıyoruz. En son trabzanı yaptıktan sonra ne yapıyorum? Bir tane zincir çekiyorum ve köşeye bir tane daha ikili trabzan yapıyorum. Toplam 2 tane trabzanı yapmış oluyorum. Aradaki 2 zincir bölümünü yapacağız. Burada istiyorsanız 2 zincir çekin. Buradaki ilk trabzanın tepesine kaydırın. İstiyorsanız benim gibi tekli trabzanla bitin. Benim tekli trabzanla bitmemin amacı bir sırada ipi rahatça gizleyebilmem. Başka bir amacı yok. Tığın başına doladım. Buradaki ilk trabzanın tepesine girdim. Tığın üzerine 3 ilmek var. Üçünü birlikte çekerek tekli trabzanla bitiriyorum. Yine bu şekilde örgümü düzleştiriyorum ve son sıraya geçiyorum. Son sırada sadece ikili trabzanlar kullanacağız. Köşeye 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 2 tane ikili trabzan yapacağız. Aşağıdaki ikili trabzanların üzerine bir tane ikili trabzan yapacağız.
boşluklara bir tane ikili trabzan yapacağız. Bütün dört kenarı da bu şekilde öreceğiz. Bunları örgü bilenler için söylüyorum. Onlar beklemesin. Önden örgülerini örsünler diye. Bir zincirle bir ilmek oluşturdum. Tığın başına doladım. 2 zincirlik boşluğa 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İki tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. İlmeğimi de trabzanların altında gizlemiş oldum. Köşemizi yaptık. Sonrasında aşağıdaki ikili trabzanların üzerine bir tane ikili trabzan ve boşluklara bir tane ikili trabzan yapıyoruz. Aşağıdaki ikili trabzanın üzerine bir tane ikili trabzan ve bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan. Trabzan üzerine trabzan, boşluğa trabzan. Bu şekilde köşeye kadar gelelim. Buradaki ilk trabzandan örmeye başlamayı unutmayın lütfen. Artık köşeye kadar gelelim. Sırasıyla ikili trabzanlarımızı yaptık ve 2 zincirlik boşluğa kadar geldik. 2 zincirlik boşluğa ne yapacağız? 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir ve 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Buradaki ipimi de örerken arada böyle sağlamlaşmış oldu. Sonrasında yine üzerine örerek devam edeceğim. Köşeyi yaptık. Yine tığın başına doluyorum. Aşağıdaki trabzan üzerine bir tane ikili trabzan, bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan. Trabzan üzerine bir tane ikili trabzan ve bir zincirlik boşluğa bir tane ikili trabzan yapıyorum. Bu şekilde trabzan üzerine bir tane ikili trabzan, boşluğa bir tane ikili trabzan yapalım. Köşelere 2 tane ikili trabzan, araya 2 zincir 2 tane ikili trabzan yapalım ve sıra sonuna kadar gelelim. Bundan sonrası zaten örüm açısından aynı. Artık motif yerleşimine ve birleştirmeye geçmek istiyorum. Sıra sonuna kadar geldim. En son trabzanın üzerine de bir tane ikili trabzan yaptım. Bu sıradan sonra büyütmeyeceğim için artık düzgün bir bitiş yapıp ipimi koparmak istiyorum. Yeteri kadar ip bıraktım. Ve ipimi kesiyorum. Düzgün bitişten kastım diğer örgülerde anlattığım gibi zincir tepeleri ve trabzan tepeleri V harfi şeklinde görünüyor. Benim bir tane daha trabzan tepesi yani V harfi oluşturmam gerekiyor. İster tığla ister iğneyle birleştirirken bizim bu tepelere ihtiyacımız var. O yüzden kaydırmayla bir zincirle bitiremeyiz. Bir tane tepe oluşturmamız gerekiyor. İki zincirlik boşlukların arasında benim 29 tane ikili trabzanım var. Yani 29 tane trabzan tepesi var. Burada da 29 tane trabzan tepesi var. Buradaki ilk yaptığım trabzana dokunmuyorum. İkinci trabzanın tepesine V harfine arkadan giriyorum. Tepe V harfi şeklinde görünüyor. 2 tane kanadı var. Biri ön yüzünde, güzel yüzünde, biri arka yüzünde. İkinci trabzanın tepesine arkadan girdim. İpimi alıp arkaya çekiyorum. Bir tane daha trabzan tepesi oluşturacağız. Burada en son yaptığım trabzan var. Onun da sadece arka kanadına giriyorum. İpi aldım ve yine arkaya çektim. Oluşturduğum bu trabzan tepesi de ilk trabzanın tepesi olmuş oldu. Birinci trabzanı bırakmıştık. Bıraktığımız trabzanın tepesi olmuş oldu. Ben ilk trabzanın tepesine girseydim fazladan bir tepe oluşmuş olacaktı. 30 tane trabzan tepesi görünecekti. O yüzden ikinci trabzan tepesinden başladık. Bunları da yeni başlayanlar için anlatıyorum. Sonraki örgülerde kullansınlar diye. Trabzan tepemizi yaptık. Artık ipimizi gizleyebiliriz. Öncelikle bir zincirle buraya sabitliyorum. Sonrasında kullandığımızda sökülmesin ve buradaki köşeden gizliyorum.
Ve ipimi koparıyorum. Gördüğünüz gibi tüm tepeler V harfi şeklinde görünüyor ve her kenarda 29 tane trabzan tepesi var. Yanına bir tane daha motif koyduğumuzda eşit şekilde ilerleyebileceğiz yani. Yine sıra sonunda bu şekilde el ütüsüyle düzleştiriyorum. İstiyorsanız artık motif tahtasına da geçirebilirsiniz ipleri gizledikten sonra. Buradaki ipi nasıl gizlediğimi göstermek istiyorum. Boşluğa kadar çekmiştim, üzerine örmüştüm. Sonrasında ne yapıyorum? Bir de ters tarafa çekiyorum. Burada bir tane mavi ipi bıraktım ve açık krem ipi çektim. Buradaki ipi bırakma sebebim, ben ne kadar çekersem çekeyim artık o ip onu oradan geçirmeyecek. Sökülmesine engel olacak. Bir de ters taraftan geçirdim ve ipimi kesiyorum. Burada da aynı işlemi yapıyorum. Bir tane lacivert ip bırakıyorum ve maviyi aldım, çektim. Ben ne kadar çekersem çekeyim artık bu ipim oradan sökülmeyecek. Burada ilmekten kalan ip var, onu da kesiyorum. Buradaki diğer kalan ipi de aynı şekilde geriye doğru çekiyoruz. Buradaki mavi ipi kendi renginde gizleyeceğim. O yüzden onu bu şekilde aşağıya çektim. Yine bir tane ip bırakıp geriye doğru gizliyorum. Yukarıda böyle trabzanlar olduğu için orada görünecekti. Buradaki trabzanların içinde gizliyorum. Buradaki mavi ipi zaten yeteri kadar yürütmüştüm. Onu da kesiyorum. Burada zaten köşede üzerinde örerek sabitlemiştim. Buradaki mavi ipi de burada gizleyemem, görünür. Onu da yukarı alacağım ve yukarıda gizleyeceğim. Her ipi kendi renginde gizlersek daha rahat ederiz. Onu da şöyle köşeden alıp gizleyeceğim. Bunlar gereksiz görünebilir ama örgünüz sökülürse ve dışarıdan ip gizlemeleriniz görünürse sattığınız kişiler mutlu olmayacaktır. Ya da kendiniz sonrasında rahatsız olacaksınızdır görüntüsünden dolayı. Artık tüm ipleri gizledim. Bu aşamada motif tahtasına yerleştirebilirsiniz. 8 tane motif yaparsınız ve motif tahtasına da yerleştirebilirsiniz. Motifleri köşeden köşeye ölçüyoruz. Benim köşeden köşeye ölçüm 22 santim. Biliyorsunuz ben kendi bir tane kıyafetime göre çalışmıştım. 44 santime ihtiyacım vardı. Bir tane motifimin köşeden köşeye 22 santim olması gerekiyor. Bir tane motifim 22 santim köşeden köşeye ve 2 tane motifim var, 44 santim olmuş oldu. Siz de kıyafetinizi önünüze koydunuz. Mesela diyelim ki sizin 15 santim yapmanız gerekiyor. Çocuğunuza yapacaksınız ve küçültmeniz gerekiyor. Çocuğunuz için küçültmeniz gerekiyorsa o zaman siz ne yapacaksınız? 4. sıradan sonra bu boşluk sırasını yapabilirsiniz. 4. sıradan sonra boşluk sırası yaparsınız. Onun üzerine bu şekilde trabzanlarınızı örersiniz ve motifinizi bitirirsiniz. 15 santim yapmanız gerekiyorsa. 17 santim yapmak istiyorsunuz. Şu an sadece yani küçültmek amacıyla söylüyorum. Siz ölçüleri kendiniz bilirsiniz. O zaman 5. sırada belki bir boşluk sırasını yaparsınız. Motifinizi küçültmüş olursunuz. Bir sıranı küçültmek istiyorsunuz. O zaman bu 6. sırayı örmezsiniz. 6. sırada boşluk sırasını yapmış olursunuz. Yani ördüğümüz bu 2 sırayı atlayarak buradaki boşluk sırasını örerek motifinizi küçültebilirsiniz. Ama siz büyütmek istiyorsanız ne yapacaksınız? O zaman 5. sırada ve 6. sırada yaptığımız işlemi devam ettireceksiniz. 7. sırada, 8. sırada aynı şekilde örerek devam edeceksiniz. Burada önemli olan sıra sayısı değil, önemli olan ölçü. Sizin örgünüzün ölçüsü. Sizin mesela 50 santime mi ulaşmanız gerekiyor? O zaman bir tane motifimizin köşeden köşeye ölçüsünün 25 santim olması gerekiyor. Siz de 25 santim olana kadar örüyorsunuz. Ben size söylerim mesela şimdi 25 santim için şu kadar sıra örün diye. Sizin elinizin sıkılığı, gevşekliği değişir, ipiniz değişir. Siz aynı ölçüye ulaşamayabilirsiniz. Deneme yanılmayla bu şekilde kendinize göre ölçünüzü buluyorsunuz. Ben bu 22 santimi de birkaç kere örüp sökerek yaptım. Bu üçlü grupları az yapmıştım, sonrasında çoğalttım. O şekilde ilerledim.
Çocuklara göre yapıyorsanız sıra sayısını azaltıyorsunuz. Daha büyük beden yapmak istiyorsanız buradaki sıra sayısını çoğaltıyorsunuz. Yine köşelere 3 tane ikili trabzan, araya 2 zincir, 3 tane ikili trabzan yapıyorsunuz ve boşluklara 3 tane ikili trabzan yapıyorsunuz. Tek fark eden buradaki boşluk sayısının her sırada birer birer artması. Burada 1, 2, 3, 4 taneydi. Burada 5 tane, bir sırada 6 tane olacak. Bu şekilde motiflerinizi büyütüyorsunuz. Anlattığım şekilde kendi bedenimize göre motiflerimizi hazırlıyoruz. 8 tane motif hazırlıyoruz. Artık motif yerleşimine geçebiliriz. Bu anlattıklarımdan sonra da aklında soru işareti olan varsa ya da çocuklarına göre yapacak olanlar ve yardım almak isteyenler olursa lütfen örgülerinizi fotoğraflı olarak Instagram'dan atın, birebir ilerleyelim.